Mo finn grandi, mo finn elve katolik e mo'nn al lekol katolik. Sa finn donn mwa enn baz pou mo lafwa. Me mo lafwa inn deteryore kan mo'nn rant dan kolez. E mo finn koumans fer bann zafer ki lemond ti pe dir mwa pou rann mwa serye dan mo group kamarad kolez. Alor, kan mo'nn ariv dan Lower, mo finn koumans al dan bann fet dan wikenn. Mo ti pe pran lalkol, ladrog, ek sa ti pe zis intansifie letan mo grandi. Upper Sixth, mo ti pe fer fet tou le wikenn, mo ti pe fim gandia ek bann lezot ladrog regilierman. Ek biensir, mo ti tom dan laliksir toulezour. Letan mo rant liniversite, sa ti anpire. Mo finn rezwenn enn fraternite ek sa lavi la ti zis toksik an term mo spiritialite. Mo konsomasion lalkol ek ladrog finn anpire. Ek letan mo kit liniversite, bann move labitid la finn vinn ase sever. Mo pa ti kapav reziste sa bann tantasion la, parski mo pa ti ena enn lavi avek Zezi Kris. E finalman, se sa bann tantasion la ki ti pe diriz mo lavi. Mo'nn koumans travay apre liniversite, me sa pa ti pe pas tro bien. Mo pa ti gagn kantite kas ki mo ti pe anvi. Mo lavi andeor travay, dan wikenn, ti parey kouma sa ti ete bann lane presedan. Fer fet tou le wikenn, bwar lalkol dan enn fason eksesif tou le wikenn, gagn blackout ziska ki mo mem pa rapel ki mo ti pe fer dan sa bann sware la. Fim gandia toulezour, servi ladrog dir dan bann fet. Viv enn lavi dan laliksir. Sa ti pe vinn inpe tro. Mo ti pe koumans realize a ki pwin mo ti malere. Sa ti telman evidan ki mo ti malere. Ver koumansman liver 2018, mo ti frer ki osi mo meyer kamarad, ki ti desid pou rant dan seminer e mo ti kone li ti pe al dan sa sans la, parski li ti pe pran so lafwa tre oserye a sa moman nou lavi la. E dan sa bann moman la, li ti pe vinn ver mwa e li ti pe dir mwa, "To bizin koumans met enn serye ar to lafwa. Mo trouve to malere. To bizin koumans al lames tou le dimans. To bizin al konfese." Biensir, mo pa ti le tann sa. Mo ti pe panse mo ti pou kapav rezoud sa zafer la par momem. Mo pa'nn anvi fer sa bann zafer la. Mem si mo ti malere, mo pa ti panse ki seki li ti pe dir mwa la ti lasolision. Biensir. E letan mo ti frer ti pe fatig mwa avek sa bann zafer la, e li'nn bien fer, li'nn fer sa, mo'nn koumans fer mo saple enn de fwa parski li ti pe demann mwa priye avek li. Mo'nn aprann fer saple avek li. An desam sa lane la, mo ti al konfese. Mo'nn al ver enn pret ek mo'nn konfes sa bann pese la. Me semenn ki ti swiv, mo'nn reale avek mem pese ankor. E mo ti regagn mem pret pou konfese. E pret la dir mwa, e sa finn mark mwa depi sa zour la, "To bizin lasistans sirnatirel." Nou tou konn sa, me kan mo'nn tann li dir mwa sa dan sa manier la, vremem sa finn perkit mo nam ek mo lizie finn ouver lor bann sanzman ki mo ti pe bizin fer. La mo'nn fer momem lapromes ki mo pou fer saple enn fwa par zour. E mo'nn koumans trouv bann ameliorasion tigit tigit dan mo lavi. Bann tantasion ti touzour la. Mo ti pe kontigne fer inpe mem zafer. Me li ti mwin souvan. Bann tantasion la ti diminie dan enn fason. Me biensir, zot ti pe kontigne vini e mo ti bizin manz ar li. Tou sa bann tantasion la inn ariv lor top kan mo'nn koumans sorti avek enn tifi an partikilie. Nou ti koumans akrose. Semenn apre semenn, nou ti koumans akrose, me mo ti pe gagn bann panse gagn relasion ar li touletan. Tou le 5 minit, mo ti pe pans zis sa, fer sa bann zafer la ar li. Sa pa ti arete. Pa ti natirel sa. Zame mo ti fer sa lexperyans la avan. Sa ti diferan, li pa ti pe arete. Mo dan travay lor mo computer ek mo pe zis pans fer sa bann zafer la ar li. Pli tar, mo'nn aprann ki sete enn bann obsesion diabolik. Demon ti pe zwe bann trik dan mo latet. Mo pa ti kone ki pou fer. Trik la pa ti natirel, me mo pa ti ena repons pou fer sa arete. Wikenn ki ti swiv, mo ti zwenn mo ti frer. Mo'nn rakont li seki ti pe arive. Li'nn konsey mwa koumans fer kat saple par zour. Li ti dir mwa sey fer kat saple pandan 7 zour san koupir, e gete ki arive. Mo'nn dir li korek, mo pou seye. Sak fwa li dir mwa ena enn lagras spesial ki gagne kan priye kat saple, konpare kan priye enn sel oubien de. Parski ena kat mister dan enn rozer, si to priye tou le kat toulezour, ena enn lagras ki to pou gagne. Li ti pe insiste ki sa ti pou sanz mo lavi. Mo ti panse li ti pe inpe egzazere, ki sete enn tipe ninport kwa. Mo pa ti krwar li, me mo'nn dir li korek. Mo pou fer kat saple par zour. Mo pou fer li pou enn semenn. Mo'nn fer sa kat saple par zour la, sete le 10 me 2019. Mo pa'nn aret fer mo kat saple par zour depi sa dat la. Sa finn konpletman sanz mo lavi, exakteman kouma mo frer ti pe dir mwa. Sa bann tantasion la, ek sa lobsesion diabolik la finn aret net. Biensir, mo ankor ena enn de tantasion isi ek la, me mo plis arme pou manz ar li. Sa se par bann lagras ki mo finn resevwar kan mo'nn priye kat saple enn zourne. Akoz samem, mo'nn kontigne fer mo kat saple par zour ek mo pena lintansion arete zame. Se koumadir, Marie, ki kouma ou lespri, ou bann perspektiv, manier ou get lemond ek bann zafer ki ena ladan sanze. Sa finn pous mwa fer bann zafer ki mo pa ti pe anvi fer dan koumansman. Sa finn fer mwa anvi al lames, zafer ki mo pa ti pe fer ditou avan. Sa finn fer mwa anvi al konfese regilierman. Sa finn fer mwa anvi al ladorasion ek pas letan devan Sin Sakreman. Mo'nn koumans enn group avek bann kamarad danfans ki ena apepre mo laz. Nou ti pe fer bann fet ansam kolez ek liniversite. Zot ti konn mwa avan mo konversion, mo retour ver Lekris. Mo finn koumans sa group la parski mo'nn anvi ki zot osi retourn dan kominion avek Lekris. Sa donn nou sa dezir al ver lezot, de sort a seki zot viv mem lavi ek trouv mem bienfe, e ofinal, sanz zot lavi pou lemeyer, avek pou lobzektif sali zot nam. Kouma mo'nn tande avan, rozer, samem lakle ki pou ouver tou laport. Mo'nn trouv sa dan mo lavi, dan boukou laspe. Alor mo ankouraz tou dimoun, si zot pe lager avek bann tantasion, oubien zot anvi grandi dan zot lafwa, rozer samem lakle. Mo pa pe dir zot fer kat saple enn sel kout toulezour, me omwin, koumans avek enn, avek lespwar ki sa pou antrenn zot priye kat saple par zour, parski sa pou sanz zot lavi. Ena fwa bann ladiksion nou ena, zot plis ki bann ladiksion natirel. Ena fwa ena bann demon ki pe rod anpir nou bann sitiasion ek nou bann adiksion. Si ou dan sa sitiasion la, ou pe bizin led sirnatirel. Bann problem ki mo ti ena toulezour, bann tantasion ki mo ti pe fer fas toulezour, sa pe detrir zom partou dan lemond antie. Alor, si enn rozer antie inn marse pou mwa, ek sa inn sanz mo lavi, li kapav marse pou zot osi, e li pou marse definitivman.